Felly sut deimlad oedd eich chi gael ymweliad interim yn yr ysgol hon, a beth oedd yn wahanol am arolygiad craidd ac ymweliad interim? Yn bersonol, o'n i'n teimlo bod yr ymweliad interim yn brofiad cadarnhaol, cydweithredol ac adeiladol, oedd e'n teimlo fel bod ni'n rhan o'r broses yn hytrach bod yn ddigwyddiad yn yr ysgol. Ie, ni'n cytuno, o'n i'n meddwl oedd y pwysais ar lawr y dosbarth mwy na falle'r y gwaith papur sy'n mynd gyda pethau, a ni'n teimlo fel oedd lot mwy o sgwrs gyda'r plant a hefyd gyda'r staff. O'n i'n teimlo oedd hwnna'n gadarnhaol, oedd yn positif, a dde'n sgwrs proffesiynol hefyd. Felly glina y cyfnod rybydd, mae yna 5 diwrnod gwaith yn does. Felly, ydych chi'n meddwl bod hynny yn ddigon, yn ormod? I fi oedd yn ddigon, achos oedd dim gormod amser gyda ni i orbaratoi mewn ffordd, a o'n i'n gallu canolbwyntio ar beth oedd eisiau gwneud yn hytrach na'r pethau falle ddim yn bwysig. A hefyd mae'n lleihau pwysau ar y staff hefyd, achos doedd dim amser i wneud unrhyw ychwanegiadau neu unrhyw newidiadau. Oedd yr arlygwyr yn gweld yn cael adlewyrchiad clir o'r ysgol o ddydd i ddydd. Ie, cytuno, o'n i'n teimlo fel 5 diwrnod y ddigon, llwyddo ni i gael pethau yn ei lle, a pethau oedd yn gofynol iddyn ni gael yn barod. A ni'n teimlo fwy amser da ni hefyd i ganolbwyntio ar beth i ni'n gwneud sef bod yn athrawon. A gwneud yn gwbl naturiol o ddydd i ddydd fel tai. Felly disgrifiwch y diwrnod i hun i fi. Beth ddigwyddodd ar diwrnod yr ymweliad interim? Fe ddath yr arolygwyr mewn, wnaethon ni gyfarfod yn nhw peth cynta yn y bore, wnaethon ni gyd i'r swyddfa, oedd e'n eitha anffurfiol, oedd e ddim yn ffurfiol iawn o gwbl, cyflwyno hunain, o'n i'n cyflwyno'n hunain iddyn nhw, a wedyn daethon nhw draw i'r dosbarth yn ystod sesiwn iaith, a i fod yn hollol onest, oedd hwnna'n eitha anffurfiol hefyd, achos oedd yr arolygwyr yn siarad ar plant, oedd llawer o gyfleoedd i ni gael trafodaethau anffurfiol ar lawr y dosbarth, a lot o gyfleoedd i siarad gyda'r plant, a gweld eu ymatebion nhw, o'n nhw'n gallu egluro beth o'n nhw'n gwneud, a sut o'n nhw'n mynd ati i wneud eu gwaith ac yn y blaen, felly oedd lot o drafodaeth anffurfiol. Ie, cytuno, oedd yn rili anffurfiol. O'n i'n hoffi bod yr arolygwyr hefyd yn cymryd rhan gyda gweithgareddau gyda plant. Oedd y sgwrs hefyd, fel wedodd Katie, yn proffesiynol, ond hefyd o'n i'n cael adborth o lawr y dosbarth, a yn teimlo fel mwy cysurus mewn ffordd i wybod bod dim bygythiad hefyd, a bod e'n rhywbeth eitha naturiol, a hefyd o ran sgwrs gyda'r plant a gyda'r llyfrau gyda'r blaen, o plant yn rhan o'r broses hefyd. Lle oedd y ddeialog proffesiynol yn allweddol i chi adnabod yr hyn ydych chi'n gwneud yn dda yn yr ysgol, a blaenoriaethu y meysydd angen gwella'n bellach, ydych chi'n meddwl? Yn bendant, oedd cyfle da ni i weid beth sydd yn gweithio i ni ar ein taith datblygu, a'r pethau oedd ddim yn gweithio'n cystal hefyd, felly oedd y drafodaeth yna yn bwysig iawn, ond hefyd i roi hyder i ni i wybod bod ni ar y trywydd iawn, felly oedd e'n neis i gael gwybod ni. Ie, oedd e'n positif o ran cael ymwybyddiaeth o pethau ni'n neud yn dda, pethau ni'n yn amlwg sydd angen gwella gyda ni, a hefyd oedd yn helpu fwydo mewn i cynllun dyblygu ysgol a arwain i mlaen o'r ymweliad craidd hefyd. Felly dychmygwch te athrawon mewn ysgol sydd heb gael ymweliad interim, pa negeseuon fyddech chi'n eu cyfleu iddyn nhw? I beidio poeni. Nag o'n i'n teimlo bod ni'n cael ein berniadu. O'n i'n teimlo fel bod ni gyd yn cydweithio gyda'n gilydd, a nag o'n i'n teimlo bod ni o dan fygythiad o gwbl. O'n i'n gweld y pwrpas iddo fe, o ran oedd e'n arwain mlaen o'r ymweliad craidd, a ni'n teimlo fel oedd gyda yr arolygwyr rhyw agenda penodol, a o'n i'n teimlo fel gyda'r cwestiynau ar agenda gaethon ni yn flaenllaw, bod ni'n gallu gweithio bwrpasol iddo fe ateb y cwestiynau gyda nhw wedyn ni. Felly, ydych chi wedi cael cyfle i fyfyrio yn dilyn yr ymweliad, rwy'n cymryd a wedyn bod y meysydd gwella'n bwydo mewn yn anochel i'r cynllun gwella ysgol? Ydy, bendant, mae'n amlwg gyda'r argymellion ni wedi derbyn. Mae hwnna yn naturiol mewn ffordd yn bwydo mewn i'r gwelliannau sydd eisiau ni wneud o ran y cynllun dyblygu ysgol. Diolch i chi. Felly, i grynhoi, pe bai chi'n gyfod disgrifio y profiad o gael ymweliad interim yn yr ysgol hon,
Pa 3 gair fyddech chi'n ei defnyddio? Fi'n credu bod fi wedi defnyddio nhw'n barod. I fi byddwn ni'n gweud cadarnhaol, cydweithredol ac adeiladol hefyd. A byddwn ni'n dweud rhywbeth tebyg cadarnhaol, positif a onest. Dwi'n teimlo fel bod y broses yn un onest hefyd. Diolch yn fawr i chi.